Ladet piblik, nou mezir li an fonksion di to dandetman. Nou pa kapav pran det piblik an fonksion de so sif. Sa, se plis lopozision ki pe fer so bann tapaz, me kifer zot pa get konbien PIB pe monte. Det piblik, atraver lemond, nou enn bann sel pei kot le to dandetman pe bese. Nou'nn pas par enn moman kritik tre, tre grav avek le Covid. Mo krwar personn pa'nn bliye, ou pa'nn bliye, non, ti ena enn kriz kot enn sekter konple ti alare pandan preske 20 mwa. Donk, nou, nou vinn an ed a tout lapopilasion pou mintenir nou striktir ekonomik e sosial. Donk, le sif n'est pas inquiétant, li. Kifer nou pa get nou PIB ki pe depas 600 miliar? Se sa ki zoli. Si nou pou dir, wi, lontan li ti 200 miliar, be alepok PIB ti 220, 230 miliar. Nou bizin get ki kantite rises, li kouma enn menaz sa. Si enn menaz so rises, li pe gagn 1 milion roupi par mwa, me so to dandetman pou, si li pe pran to dandetman de 50 poursan, me so to dandetman pou pli elve, so nivo dandetman pou pli elve ki enn kikenn ki pe ena 100 000 roupi. Zot konpran, se an fonksion ou rises. Zot bizin lir par rapor a seki bann rapor pe sorti. Tou bann rapor pe sorti, pe dir Moris pe travay bien, pe sorti dan sa kriz la. Mo pa dir ki nou pe extraordiner, me nou pe sorti dan enn kriz. Mo remarke ki ena boukou a dir, bliye ti ena enn kriz ki ti al kasiet anba lili. Me nou, nou travay, nou sorti de sa kriz la. Bann ki ti pe koze la, pe dir, pe kriye. Demann zot kestion ki ti bizin fer alepok, hein? Alepok, ou ti bizin pa pey saler dimoun, nou ti bizin sa 400 000 dimoun ki pa pe gagn saler la. Lezot mor de fin, nou ti bizin pa ogmant pansion, nou ti bizin pa ogmant saler. Nou, nou politik sa. Nou pa pe get det piblik dan so sif. E seki, pou mwa, mo trouv sa vreman peti parfwa. Parski tou pei koz lor to dandetman. Nou dir 60 poursan nou PIB, 80 poursan nou PIB, 100 poursan nou PIB. FMI dir nou kareman aster ki nou kapav al ziska 80 poursan nou PIB. Seki li ti dir nou pa ti kapav lontan. Kan zot fer sa, savedir ki le pei pe al mie. Kapasite dandetman enn pei, se so kapasite a ranbourse. Se sa ki zot gete. Eski ou kapav ranbours sa som la? Zot trouve nou kapav ranbourse, samem ki zot dir nou, apre sa grav kriz la, nou kapav al ziska 80 poursan. Nou, antan ki enn gouvernman responsab, ki nou pe fer? Nou dir non. Mem si nou kapav al ziska 80 poursan, nou pou desann li a 60 poursan. Kifer nou pe donn nou sa marz de 20 poursan la, pou si zame nou ena enn lot kriz, pou ki nou kapav permet nou pas sa kriz la. Sa se nou bi. Se pou sa ki nou pe travay pou bes nou to dandetman. Nou pe bes li drastikman ofiramezir, li pas de plis de 90 poursan, li bes anba 80 poursan. Donk pou mwa, se enn, mo dir li enn bonn nouvel. Me bon, lopozision normal, li pou al gete kot pa bon la, li pou dir ou so sif finn ogmante. Me mo koz sa bann dimoun ki pe anvi vinn minis finans la. Eski kan zot pou al dan bann forum internasional, zot pou koz, zot pou dir 500 miliar roupi, bann la pa kone ki vedir roupi. Fer konparezon o nivo internasional, se koz ar to dandetman. Kan nou pou ale, nou pou koze o nivo internasional, nou koz lor to dandetman. Nou konpar nou ar nou to dandetman. Nou pa koz an roupi. Kan nou pou al koz avek Madagaskar, nou pou dir li ena 500 miliar de roupi dandetman, li pa pou konpran ki ete sa. Li bizin kone ar nou to dandetman, konbien li ete par rapor o PIB, se koumsa ki nou konpare. Me bon, sa bann ti deba ki pe fer politik la, mwa, mo dir zot, nou, an se moman, nou pe get dimoun, nou pe fer enn politik ki permet nou sorti de la pli grav kriz ki zame nou ena. Nou pe get enn kou kouma nou kapav amelior tou nou bann fondamanto ekonomik. Nou pe get nou krwasans ekonomik, personn pa koz sa. 8,8 poursan ankor, inn ameliore ankor pou 2022. Mo pa tann koze lor la. Mo pe get osi lapres, hein, mo dir li fransman. Mo get osi lapres. E mo dir li, lapres, mo konpran kan zot anvi get, fer polemik lot kote. Me poz zot lakestion lot kote. Demann zot ki ti bizin fer. Ki zot remed? Pa nek dir wi, si sa, nek pou peryod. Dir ki ti bizin fer pandan la pli grav kriz. Ki ti pou zot remed alepok? Eski zot ti pou pey saler dimoun? Kot zot ti pou gagn sa kas la? Kouma zot ti pou fer pou pey sa bann saler bann dimoun? Olie nek pran 500 miliar, nek vini dir enn problem. Li pa enn problem, li. Si ou get li dan so labsoli, li pa enn problem parski nou to dandetman pe bese. Finans pe donn so laval par rapor a sa? Wi, se kelke soz ki nou pe gete. Nou pa ankor ariv a enn, nou dir li, le dosie, li lor latab o minister de Finans, nou pe get enn kou le pourkwa, ki bizin fer, eski bizin fer li, pa bizin fer li. Mo trouv sa enn sorti avan mem ki soz, se enn dosie parey. Bon, nou kapav konpran, se bann soz politik, se bann, nou dir li deba politik, me se kiksoz ki pa ti ankor fer. Donk, se enn demann, e nou pe gete si pa li enn bon zafer oubien enn zafer ki pou aport enn plis pou Leta. Parski kan nou pe aste enn dibien, eski li enn dibien ki inportan pou Leta, li pou aport enn plis pou nou antan ki pei, eski nou bizin ena sa dibien la? Se sa ki nou pe gete. Donk, le dosie n'est pas encore terminé. Le dosie pa ankor ariv kot mwa, li o nivo di minister des Finances. Sinon, par rapor a desizion di gouvernman pou regil inpe bann depans, bann vwayaz, tousala. Me se sa ki mo pe dir, mo pe trouv, pe koz lor depans, pe koz lor. E le pei pe al mie, donk le depans pou le vwayaz, nou toultan inn tcheke. Pandan Covid, li vre ki nou sere. Pandan Covid, nou ser partou. Pou ki? Parski nou panse ki nou bizin fer atansion par rapor a nou mwayin ki ti boukou pli limite. Mintnan, le pei pe al mie, kan nou pe fer lamision, lamision, se pa, le depans, se pa ke pou bann minis, hein, se osi tou bann fonksioner ki vwayaze, parski nou pe bizin defann pozision Moris. Sirtou boukou sorti la, de bann minis. Me, mo dir sa gramatin, mo trouv sa, zot pe ase, non, me la, gete, mo dir li, nou rant an 2019, nou ti ena nou program. Nou program, par exanp, mwa la, mo koz antan ki depite sirkonskripsion nimero 13. Nou fer kanpagn, ti ena boukou de proze, ek nou vini tou nou bidze, nou vini, nou poz bann proze lor latab. Sak depite, sak sirkonskripsion. Mo rapel bann la ti pe riye kan nou pe fer zeografi pandan bidze. Be, ayla zeografi la. Zordi, bann proze la pe sorti de ter, bann popilasion pe trouve, nou pe fer dren, semin. La, zordi, mwa, dan mo sirkonskripsion, enn proze konsernan distribision delo ki bien inportan. Donk, nou, nou pe fer bann zafer pou lapopilasion. Lopozision, mo dir li la, isi, mo pa per pou dir li, trwa parti inn zwenn, sanse pe fer enn gran sanboulman. Mo gete ki zot program, ki zot program, ki zot pou fer pou, ki zot proze de sosiete, ki zot pou aporte de nouvo pou lapopilasion morisienn. La, nou va debat.